Lei è un parente? Parente di cui? Della carusa, comu si chiama? Ah, di Caterina. È mia sorella. Lei è un'amica? No, io sono la mamma di Caterina. La mamma di Caterina, che coincidenza! La mamma di Caterina. Io sono Pasquale. Concettina. Pasquale e Concettina, Concettina e Pasquale, Pasquale e Concettina. Concettina, la più bella dalla sera alla mattina. Gliela posso fare una domanda? Tipo intima. Lei è libera? Quannu oggi? È libera quannu oggi? No, dicevo, è maritata, fidanzata o libera? Ma quali maritata? Io sono libera come una passera. Sì. E lei? Liberissimo come un pepiddu. Un pepiddu è la passera, la passera è un pepiddu, un pepiddu è la passera. Un pepiddu è la passera. Perché non ci siamo detti? Siamo coetanei, no? Quanti anni puoi avere tu? 29, 30? Ma pari, iu ci haiu 38 anni. 38? Non li porti benissimo. Io al massimo gli avrei dato 30 anni. La condizionale. 30 anni ca condizionale! 30 anni ca condizionale! Io sono più vecchietto. Io ho 40 anni di carriera. Che bella mano che hai. Ci metta a crema. No, da tuttu dui. Guarda, sei simpatico. No, tu di più. No, tu di più. No, tu, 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 tu. No, no, tu, tu, tu. Non dicemu minchiati.